Véalo ahí, vea, el señor que está caminando ahí, vea, mire. No bulto, vea, mire. En una funda lo carga, vea, mire. Eso es burlado del sistema. Eso es burlarse del sistema. Bajar un helicóptero a comprar pues casado a donde Chito. No. El que tiene cuarto, si goza la vida. Ahora vamos a ver cómo despega. Alonso, ¿cómo que esta gente lo hacen? ¿Cómo es? ¿Será una máquina que tienen, La semilla. Aterrizó ahí, compró su puerco y ahora se va. Vean cómo está toda esta gente, sorprendido. Wow, Dios mío. El tener cuarto es una cosa increíble. Vean cómo está la gente ahí, vea, mire. El poder americano, Alonso. El poder americano. Burlar del sistema. Alonso, eso es tener cuarto. Eso es burlarse del sistema. Eso es burlarse del sistema. El pipo, coño. Eso es tener cuarto.